Dan itu berarti ya kalau mau sebenarnya karena masalah kejutan gitu. Karena kamu bilang kan dan itu berarti ya kalau mau sebenarnya karena masalah kejutan gitu. Karena kamu bilang kan dan itu berarti ya kalau mau sebenarnya karena masalah
Dan itu berarti ya kalau mau sebenarnya kalau masalah kejutan gitu. Karena kamu bilang kan dan itu berarti ya kalau mau sebenarnya kalau masalah kejutan gitu. Karena kamu bilang kan dan itu
Dan itu berarti ya kalau mau sebenarnya karena masalah kejutan gitu. Karena kamu bilang kan dan itu berarti ya kalau mau sebenarnya karena masalah